Ülle Soompuu ja ma olen Juhani puukooli aednik. Käes on hortensiate õitsemise aeg, mis ei jäta kedagi külmaks. Siin minu jalgade ümber laiub üks ilusamaid aedhortensia sorte Little Lime. Selle sordi üheks parimaks omaduseks on tema imeilus laimiroheline õietoon. Aedhortensia sordi Little Lime'i kõige paremad omadused joonistuvad imehästi välja just siin selles peenra koosluses. Kõigepealt alustame sellest, et see sort on madalakasvuline. Tema põhiline kõrgus jääb 30–50 sentimeetri vahele. Tal on tugevad, hästi hoidvad püstised oksad, mistõttu õiteraskuse all ta ei lamandu. Tänu oma madalale kasvule suudab ta ka kasvada suhteliselt laiaks, ehk siis tiheda istutuse korral on teil võimalik luua suuri, õitsvaid, pitsilisi, vahulisi istutuslaamasid, nagu siin on näha. Samuti saame me näha siin ka kõiki tema värvinüansse. Antud sordile on siis juba eelnevalt mainitud põhitooniks laimiroheline, mida me näeme siin nendelt õitelt. Samas me näeme keskosas juba, kuidas valguse tõttu ja õitsemise käigus on hakanud talle kujunema ka kaunis lumivalge, puhasvalge õievärv. Ja mida õitsemise jätkudes hakkab talle ka kujunema juba iseloomulik roosa, selline kaunis, mahe, pastelne roosa toon, mis siis on tema põhiliseks sügisvärviks. Teine suurepärane madalakasvuline aedhortensia sort, mida Juhani puukool soovitab, on Bobo. Aedhortensia sort Little Lime ja Bobo on oma olemuselt väga sarnased. Nad on tõesti liigitatakse madalakasvulisteks hortensia sortideks, mida on hea kasutada kodu- ja linnahaljastuses. Aga samas on nad ikkagi väga erinevad. Et kui me vaatame nüüd seda Bobo õisikut, siis see on selline esiteks kriiskavalt lumivalge, tõeliselt pitsiline õrn, meenutades isegi meie kaunist rahvuslikku Haapsalu salli, siis vastukaaluks jälle Little Lime'i õis on selline tugeva tooniline, raskemakujulisem ja niisugune täidetum. Et Bobo eeliseks ongi see tohutult kaunis õhuline üldmulje sellest põõsast. Teda võib istutada palju ja ta mitte kunagi ei mõju raskelt. Haljastuses saab teda kasutada suurte pindade täitmiseks, reaistutuses, piirete rajamiseks ja ka konteinertaimena. Aedhortensiad on väga head taimed koduaeda, aga ka võiks rohkem kasutada avalikus haljastuses. Ta on vastupidav taim ja vähenõudlik. Mullastiku suhtes eelistab ta tavalist aiamulda, aga kui on ka kergelt happeline, siis see on ainult boonuseks. Niisugust hapupeenrast nagu rododendronitele ei ole vaja aedhortensiale rajada. Aedhortensia on selles osas huvitav taim, et ta kasvab nii varjulises kasvukohas, poolvarjulises kasvukohas kui ka täiesti täispäikselises kasvukohas. Mida ta aga väga hindab, armastab ja soovib, on head niiskusolud. Selliseks lopsakaks õitsemiseks vajab aedhortensia kõigepealt head kastmist ja teiseks korralikku väetamist. 3 väetamist hooaja jooksul on tema puhul miinimumprogramm. Esimene kohe varakevadel, teine väetamine enne õitsemist ja 3. väetamine õitsemise ajal. Lõikamise osas on ta vähenõudlik, tuleb teha aastas üks korralik lõikus. Ise valite, kas teete selle sügisel või teete selle varakevadel. Mina olen eelistanud, et sügisel jäetakse õied peale, siis on teil ka talvel ilus talvine haljastus. See tugev tagasilõikus tuleks teha kohe varakevadel, kui lumi on sulanud ja siis lõigatakse kõik tugevamad oksad kuskil 2–3 punga peale tagasi. Bobo ja Little Lime on aedhortensia madalakasvulised sordid, mida meie Juhani puukoolis soovitame kasutada.